Со тайӧ керкаас век пуӧ творческӧй удж. Тані векджык мыйкӧ гижӧны. А ӧти жырйын аслыспӧлӧс реанимация. Финн-йӧгра лабораторияын отсалӧны коми кывлы кольны ловъяӧн да водзӧ сӧвмыны. Ӧти во, коркӧ ме сканирала ичӧт сканерӧн, та вылӧ менам муніс кык шойччан лун. Вӧлі кодзув ӧти воысь сканируйтны, тайӧ вӧлі кык лун. Но тайӧ уджыс сӧмын медводдза воськов. Сэсся кор сканируйтӧма журналыс либӧ небӧгыс, сійӧс колӧ перво тшӧтшӧдны, кыдз ми шуам. Сэсся ӧтувтны найӧс ӧти файлӧ, PDF файлӧ. Ми босьтам сійӧс FineReader программаӧ и тексталам. Текст форматын позьӧ нин редактируйтны ас текстсӧ. То есть вежлавны, копируйтны юкӧнъяс. Ну и кыдзи, ну, уджалны, шуам, Word-ын. Кымын вот небӧг тіян уже вот, думыштанныд кӧ, вӧлі просканируйтӧма? Ну, сканируйтӧма миян сюрсысь унджык небӧг. Стӧча позьӧ сайтысь пуксьыны лыддьыны, но тайӧ кад бара босьтӧ, сійӧн ог лыддьы. Ӧні лав лабораториялӧн выныс. Мужичӧй оз жалит ни эбӧс, ни кад, мед эськӧ коми кыв юргис да лӧсяліс ӧнія кадлы. Сылӧн юрас тырыс выль мӧвп, водзӧ вылӧ кӧсйӧм да удж. Казьтыштам, лаборатория зэв на том, сылы сӧмын нёль сайӧ во на. Да и уджалысьыс сэні абу уна. А лои вӧчӧма нин сымында. Ставсӧ позьӧ быдӧнлы аддзыны ӧтуввезйысь, финн-угор лаборатория сайтысь, да дон босьттӧг вӧдитчыны вӧчӧмторнас. Медводз компьютер шыпас пӧвйӧ вӧлі лӧсьӧдӧма коми тэчасног. Водзын кӧ ӧтуввезйын комиӧн гижасьлісны графика торкалӧмӧн, ӧні быдӧнлӧн эм позянлун сувтӧдны аслыс ӧ да и. Медым вуджӧдны ӧнія стандартӧ важ техникаӧн гижӧмторъяссӧ, дасьтӧма торъя конвертер. Лӧсьӧдӧма коми орфография видлалан программа. Ӧні быдӧн вермӧ гижны ӧшыбкаястӧг. Ӧтуввезйӧ лои пыртӧма и кывкудъяс. Кутшӧм сӧмын словарь тані абу. Ставсӧ позьӧ вуджӧдны и аслад компьютер вылӧ. Лаборатория сайтысь позьӧ аддзыны и индӧдъяс, кыдзи вӧдитчыны тайӧ продуктъясӧн. Весигтӧ видеоурокъяс вӧчӧмаӧсь. Талун ме висьтала тіянлы, кыдзи пуктыны компьютерад электрон коми кывкудъяс. Веськалам финн-йӧгра лаборатория сайтӧ. Лист бокыс шусьӧ «Электрон коми кывкудъяс». Восьтам Windows-ӧ пуктан да лӧсьӧдан арт юкӧнсӧ, а сэсся точнитам Golden Dict ыстӧгас. Сійӧ жӧ селфи. Ӧні челядьыс тшӧктісны пыртны. И тайӧ студентъяс фурор дырйи лӧсьӧдісны тайӧ кывсӧ, ачпас. Локтісны и тшӧктісны. Ну, ме, в общем, томъяслы колӧ отсасьны, налысь идеяыс креативнӧй водзӧ веткӧны и пукті. Ми вермам вуджны Викифилабӧ. Тайӧ миян киподув сайт, шуам сідз. Тані эм тыр список, кутшӧм коми кывъя ресурсъяс эмӧсь. Медым позис кокниа ориентируйтчыны, сэсся интернетын быд морт вермас тайӧ лист бок пыр воӧдчыны мукӧд коми сайтъясӧдз. Коми гижӧд, онлайн небӧгаӧй. Тані миян текстъяс. То есть проза, поэзия, драма, фольклор. Миян идея, медым и аудиофайлъяс тшӧтш вӧліны, пока тайӧ сӧмын Оля Баженовалӧн. А тэ кӧмтӧгыд, кӧмтӧгыд котӧртан медводдза лымтіыс. Чӧв. А сьӧлӧмыд сьылӧ. И кок туяд енэжыс сысъялӧ тамася йӧв. А кажитчӧ, кок туйыд сылӧ. И ачыд тэ каян веськыда кымӧръяс сайӧ. Ну, ӧні ми вӧчам кыв корпус, коми кыв корпус, чукӧртам став текст, коді вӧлі ӧзтӧма комиӧн ӧти ваӧн, медым ставыс вӧлі электроннӧй формаын, эз ковмы сэсся выльысь сочетайтны ставсӧ. Просто босьтны базаысь текстсӧ и сэсся кӧсйӧны кӧ, кодкӧ кӧсйӧ небӧг лэдзны, просто дась текст, сэсся редактируйтыштны и лэдзасны колӧкӧ налы. Либӧ автор кӧ абу паныд, позьӧ пуктыны текст интернетӧ, и быдыс вермас лыддьыны интернет пыр. Либӧ босьтны аслыс компьютерӧ, сэсся распечатка вӧчны и вӧдитчыны тайӧ текстӧн. Медым весӧдны текстъяс, колӧ, медым автор либӧ авторскӧй права кутысьыс сетіс специальнӧй разрешение. Сытӧг ми огӧ вермӧ пуктыны текст, шуам, миян библиотекаӧ. Мыйла авторыслы колӧ лоны тӧвезъяс? Ну, тайӧ веськыд йитӧд автор и лыддьысьысь костын. Тані абу посредникъяс. То есть издательствояс, финансирование колӧ корсьны, зэв уна сьӧм мунӧ вот тайӧ посредническӧй уджӧ. А тані текстъяс эмӧсь, и эм кытчӧ пуктыны сійӧс, шуам, интернетас. Сэсся автор гижӧ, лыддьысьысь лыддьӧ. Ми уджалам сы вылӧ, медым коми кывйыс вӧлі интернетын. Но кор йӧзыс оз кутны лыддьысьны комиӧн интернет пыр, да оз кутны лыддьысьны тикӧдз. Эм сэтшӧм кад, эм кӧ кывйыс интернетын, сійӧ лоӧ, абу кӧ, абу. Видза оланныд! Коми йӧзкостса радиоэфирын «Выль юӧръяс», студияын Евгения Лобанова. Тавося медводдза 10 лунӧн Комиын чужис 81 кага. Кыдзи висьталісны йӧзлысь дзоньвидзалун видзысь республикаса министерствоын, джынйыс юркарсаяс. Евгения Лобанова уджалӧ Коми йӧзкостса радиоын. Передачаяс гижигӧн тшӧкыда вӧдитчӧ лабораторияса продуктъясӧн. Ми тӧдам, мый лабораторияыс абу на сэтшӧм пӧрысь, сідз шуам. Сылы абу на ёна уна во, но вӧчӧмторйыс зэв нин уна. И ёна нималӧ сійӧ. И кыдзи артмис сідз, мый сэтшӧм томиник лаборатория сэтшӧм уна торсӧ нин вӧчис. Ме ногӧн, наверно, сы понда, мый сэні зэв зіль да став ловсӧ, став вынсӧ сетысь йӧз уджалӧны. Ӧньӧлав сійӧ, ме, например, тӧда, мый сійӧ лун и вой удж вылас. И весиг шойччан лунъясӧ. Сы вӧсна мый, но, ме нин висьталі, мый ми вӧдитчам налӧн продуктъясӧн лабораторияын, и колӧ мукӧддырйи отсӧг. И юалан, вот, кор тіян дорӧ позьӧ пыравны, сійӧ шуӧ, любӧй кадӧ. Кӧть кор сійӧ эз кор, кӧть сёр рытӧ, кӧть шойччан лунъясӧ, но, шуам, мукӧддырйи аслад кадыд зэв этша, и сӧмын шойччан лунъясӧ верман пыравны. Ӧньӧлав пыр удж вылас. И сійӧ пыр зэв нимкодь пырысь тэнӧ паныдалас и сёрнитас, и сійӧ рад быд гӧсьтлы, и ставсӧ гӧгӧрвоӧдас. Вот обожаю тіян кадныд. Мыйла? Тайӧ мог. Ме сы вылӧ уджала. Абу жаль. Ме кӧсъя, медым коми кыв коли ловъяӧн. И ӧнія кадӧ тайӧс он вермы вӧчны, он кӧ сет сылы позянлун сӧмын интернетын. Вӧчи сійӧ уджсӧ, кодӧс сійӧ радейтӧ. Кодӧс пуктіс ас водзас мог, код на эз тані уджав. И сійӧс вӧчис, кыдзи висьталӧны, на общественных началах. Медым олӧмас шуда мортыс, сійӧ должен заниматчыны сійӧс, мыйӧн сійӧ радейтӧ. И кор мортыс заниматчӧ вот радейтанаторъяс, сылӧн, конечно, и бӧртаслуныс, эффективностьыс уджыслӧн оз ӧткодявсь сійӧ уджкӧд, кодӧс тэ должен вӧчны, но кодӧс тэ он радейт вӧчны. Висьталӧны, мый незаменимых людей не бывает. Овлӧ. Олӧмас овлӧ сэтшӧм торъяс, кор мортсӧ кыдзи специалистӧс весиг вежны зэв сьӧкыд. И вот тайӧ Ӧньӧлав как раз сэтшӧм йӧзысь ӧтик. Чуймӧдӧ, мый Ӧньӧлав ачыс абу татчӧс. Чужлӧма-быдмӧма Перым карын. И комиӧн весигтӧ абу сёрнитлӧма. Ичӧт дырйи ме сӧмын гӧгӧрвоышті комиӧн. Эг сёрнит перым комиӧн, дерт. Менам мама коми. Сэсся кутшӧмкӧ кадӧ, кор кутіс ставыс киссьыны, ну, ме локті кывкӧртӧд дорӧ, мый ме коми морт, и колӧ комиӧн сёрнитны. Ми быдмим советскӧй идеологияын, кор ставыс вӧлі зумыд. И виччысьтӧг ставыс воши. Лои идеологическӧй вакуум. Ну, кодкӧ ыджыд сьӧм вӧчны кутіс, ну, ме бергӧдчи вужъяс дорӧ, шуам сідз. И вот куті велӧдны коми кыв, сёрнитны комиӧн, сёрнитны ме верми сӧмын мамакӧд, перым коми диалектӧн. А лыддьысьны ме велалі зырянскӧй газетъяс серти. Сэсся лингвистикаӧн куті интересуйтчыны. Быд рыт ветлі библиотекаӧ, лыддьысьӧ финно-угор уджъяс. Ну, судзӧді журналъяс лингвистикаысь, кывъяс велӧдім. Менам пыр вӧлі идея чукӧртны, шуам, текстъяс. И дерт, кор ме киын лои позянлун заводитны татшӧм уджсӧ, ме, дерт, сійӧ босьті. Неважӧн ме босьті ассьым блог, шусьӧ «Алёна Тувсовъя». Ме висьтала, мый ме быттьӧкӧ тувсовъя руӧн ола. Ӧні коми йӧз пӧвстын воссис выль мода — блогасьны. Юксьӧ аслас выльторъясӧн да мӧвпъясӧн и Алёна Старцева. Медся ыджыд ышӧдысьнас блогас, дерт жӧ, ставныслы вӧлі Ӧньӧлав. Тӧдмасян кӧ Ӧньӧлавкӧд, сэсся сійӧ тшӧктас, оз тшӧкты, а вӧзъяс лӧсьӧдны блог. Мыйла удмуртъяслӧн пӧ зэв уналӧн нин эм блогыс, а комиыс мыйӧн лёкджык. И вайӧ пӧ комияс ӧтвылысь тшӧтш жӧ дасьтам ассьыным блогъяс, и уна менам ёртлӧн нин эм татшӧм блогыс, и дерт жӧ ме вӧзъя комиӧн, коми йӧзлы гижны, дерт жӧ, комиӧн. Мыйла коді ӧтуввезъяс кутас коми кывсӧ кыпӧдны, ог кӧ ми. Ог кӧ ми кутам коминас гижны, роч мортыд некор нин коминас оз гиж. Меным забеднӧ, мый коминас татшӧмыс абу. Мыйла удмуртъяслӧн эм, то есть удмуртъяс петкӧдлӧны, мый найӧ ловъя йӧз. То есть олӧны и оз повны петкӧдлыны ассьыныс олӧмсӧ интернет пыр. То есть йӧзыслы. А миян, ну, дерт, миян коми йӧзыс сійӧ сиптӧсӧ, сійӧ озджык висьтась. Колян ва гожӧмнас ме куті шыӧдчыны став дорӧ, быд дорӧ, шуам, вай кутам гижны коми блогъяс. Ну и ачым ме сентябрь первой лунӧ восьтім блог «Арся», мӧд кӧ «Арся кага», мӧд кӧ «Арся вежӧра морт». Ну, ме чужлі зарни ар. И кутшӧм зарни ар настроение, сэтшӧм и настроение. Кыпыд, но жугыль ӧддырйи. Ме пыр лыдди, мый быд здукӧ вермас ставыс помасьны. Тайӧ оз овлы, мый дыр мортыс вермис вӧчны сійӧс, мый сылы кажитчӧ. Быд здукӧ вермасны та лаборатория пӧдлавны. Либӧ, ну, шуасны, ну, аттьӧ, ставсӧ вӧчим, зэв бур, и гуляй. Сійӧн ме зіля вӧчны унджык, ӧні эм татшӧм позянлун. Кутшӧм эськӧ рӧмӧн ме краситі, висьталам, или серпасалі Ӧньӧлавӧс, наверно, тайӧ ёнджыкасӧ бы эськӧ вӧлісны сэтшӧм югыд, шоныд рӧмъяс. Сы вылӧ видзӧдтӧг, мый сійӧ миян зэв ёна збыль вылас пессимист. Но вот обычно пессимистлӧн тайӧ руыс сьӧд, сэтшӧм пемыд, а Ӧньӧлавлӧн, наоборот, югыд и шоныд. Коми войтырыслы колӧ овны зільжыкӧн. Сымда коми филолог, коми кыв серти, кыв кузя велӧдчысьяс, велӧдысьяс. Но вайӧ кыдзкӧ ӧтувтчам, кутам уджавны ӧтлаын. Мыйла ми уджалам торйӧн, шуам, КРО уджалӧ торйӧн, университет уджалӧ торйӧн, велӧдысьяс школаясын торйӧн уджалӧны. Вайӧ ӧтувтам уджнымӧс, кутам уджавны ӧтув. Ӧні миян сетісны позянлун, пока тайӧ позянлуныс эм, колӧ удитны вӧчны ставсӧ, медым коми кыв лои ловъяӧн, коли ловъяӧн, и некымын оз сё кыв пӧвстын, коді коляс 100 во мысти, коми кыв тшӧтш. Тшӧтш коми морт, коді кӧсйӧ мыйкӧ вӧчны коми кыв сӧвмӧдӧм могысь. Дерт, волӧ миянлы, миян дорӧ, гижӧ миянлы, и уджыс быдыслы сюрӧ. Дерт, ме ог вермы мынтыны быдыслы, да, сійӧ миян кӧть и шуӧны тані, о, Ӧньӧлав миллионер, да, сійӧ абу миллионер, Ӧньӧлавлысь сьӧм коляс сӧмын сёйны, ветлыны столӧвӧйӧ. Но тіянлы кӧ дона и муса коми кыв, ті кӧсйанныд кӧ мыйкӧ вӧчны, вай кутам уджавны ӧтув.